Yaklaşık bir aydır e, sıcak su Tüzek mezrasının yolunu açmaya çalışıyoruz. E, bu son mezramızdır. E, insanların mağdur olmaması için e, şartlarımızı zorluyoruz. E, bu ya burada yaklaşık e, karın yüksekliği 8-10 metre civarında. Eve şeş mehê me riya me girtiye ne vekiye serî ave gulan e ev û riya me hatiye vekir rê pê me gele nexweşin. Şaredarê me yê Wanê Xwedê jê razî bî riya me da vekirin em teşekkürê dikin.